I don't care who are you. Abantu babekiwe out there to test what kind of a heart do you have as a believer. Abantu are not just iy'thombe. Ah, abayona landscape. They are there to test your faith. The way abantu abakutreat ngayo as ukhohlwa. They reveal your faith. They build your faith as you endure persecution. But the way you respond, the way you respond, it shows your character. And your character shows ukuthi kunani ngaphakathi. I don't care usineminyaka engakanani ukholwa, usineminyaka engakanani usevangelini. Abantu carry a true testimony picture yokuthi uyini. Abantu labo ophule nabo, osebenze nabo, oshade nabo, they have a testimony and the evidence yokuthi uyezulwini noma awuyezulwini, noma umntwana kaNkulunkulu noma isiphi isibongo sakho between heaven and hell. Ibona abazi kahle kamhlophe. Let me tell you, uyi until you learn to live with people and uphefumula uThixo na negrace kaNkulunkulu in every situation, you are still gonna just be in the shadows, because abantu, iBhayibheli, akhanye ukhanya, abantu baglorify the mighty God. Abantu must worth your prayers. Abantu must worth everything, because like dewdrops, like honey in a due season, ukholo kakho funeka kube ivapor nempepho that worships God in every season. Amehlo abantu, indlebe zabantu zimazi uNkulunkulu. You learn simple, easy. So ubuya entabeni, so ubuya in the higher places, so buya kwelesithathu, you learn ukuthi umuntu nje ufana nabanye abantu. That lesson uzoyifunda the hard way, ukuthi umuntu nje ofana nabanye abantu, ngoba iza kukuthatha lento esezulwini, ikubeke entabeni, ikubeke emafini, ukhohlwe, uhambe ngathi uhamba ney'ngelosi. That's fine. The Bible is, "Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and every other thing will follow." But uzothi ubuya entabeni, uzofana no-Elijah, wahlala 3.5 years ebaleka engcwele, but he had to come down one day. UNkulunkulu uzokwehlisa, and mase wehla, you have faced the same Ahab, you have to face the same Jezebel. Wabonakala u-Elijah esecela indoda ethiwa yayisaba uNkulunkulu, esecela indoda ukuthi angixhumanise nale nkosi ekuthiwa u-Ahab, ngoba ma engangibona angangibulala. Ngifuna imediator. Ufuna umuntu obela emphakathini, obengakhuleki, kuba uyena ozokukhulekela, azokukhulumisa nomuntu omsabayo. Wena uhlala 3.5 years uhlala noNkulunkulu, kodwa udinga umuntu manje. Yini yenza lo baba beyinkosi? Kuthi isikhathi lo esentabeni, yena wayefeeda u-7000, efeeda abazali izinkwa namanzi. Kunabazali asikade ukhuleka, bona bafeeda abazalwane emkhetheni. Namhlanje silahleka abazalwane abafeeda abazalwane amanzi nesinkwa. Wonke umuntu uElisha, wonke umuntu usentabeni. You learn one of these days, umuntu nje ofana nabanye abantu. Le ndoda, lithi iBhayibheli, yona uAhab wayithuma yona mayithi akobhekwa amanzi lapho imigodi enamanzi engatholakala yona. No Elijah wayithuma yona le ndoda uma ngaba futhi efuna ukuthi ubani ozomxhumanisa noAhab noNkulunkulu. Wayithuma yona le ndoda uma kufuze kufeedwe abantu abasemgedeni. Le ndoda iwu-3 in 1. Le ndoda ikwazi ukukhonza uNkulunkulu ngokusaba, ikwazi ukukhonza isizwe ngokusaba, ikwazi ukukhonza abaprofeti ngokusaba. Abasekho-ke laba bantu today. Abantu ba-one sided. It's either bahamba nopolitiki esweni, or bahamba nenkulunkulu entabeni, or bahamba nesonto. But there are people abadingakalayo abazoyazi value of a human being. Let me tell you, umuntu nje ofana nabanye abantu. Uyasaba, uyalamba, wahamba uhlingile njengamanje, awubingelela umuntu. Wena ukholwa kakhulu emsebenzini, awusisheli ngisho nabantu isikhafutini. Mabebraya abantu, awudli nabo wena, because uyikholwa wena, uncwele. But one of these days sokubona usukekelwa kwamashonisa, ongakholwa, uyocela imali mhla ingane zilambile. You know ukuthi umuntu nobe engakholwa, uyivalue. Umuntu noma ngahlaba idlozi, noma ngaba yini engcwele, une-value. There is something angakufitela ingane zakho. Umuntu une-value ngoba umuntu angakwazi ukuthandaza, ngakulayisha ngemoto yakhe one day unethwa izulu. Umuntu une-value, umuntu can rescue. UJesu wathi esebulawa umuntu wathenga ithuna, wayengazonala enkonzweni. Awumazi othenge lakho ithuna, awumazi umuntu yoba mbhokisi lakho. You must learn ukwazi ukuthi umuntu nje ofana nabo bonke abanye abantu. Sikhathi umoya uphezulu, sikhathi ivangeli liphezulu, uphinde wehle njengo-Elisha uzokhuluma nabantu. Abantu abakwazi ukulayela uNkulunkulu. Bayicela kuMoses, bathi angeke sikhulume nomuntu onyazi intaba ishunqe. Abantu bafuna somebody obaphe ukudla izolo, obakhawule isandla in the morning, obanike i-smile during the tea time. Abantu bafuna umuntu okwazi ukuphefumula nabo, abanika ama-necessities nama-needs of this human life. Abantu bafuna umuntu oveza ubuso bokuthi uNkulunkulu is much as interested in their salvation as he is interested in their hungry belly, as he is interested in their desperate lives. And those people are supposed to be in the church. Bandla kuleyo ndaba eboholila now yabantu abahlala bodwa, baphakamela wonke umuntu. Ibandla labantu abayi-vapor on this earth, abantu abasho ukuthi there is a new kingdom enga-run-wa ngepolitiki nange-corruption, but peace. Tell you something, you're gonna learn the hard way. Uzofana noJobe who learned the hard way, ehlele emlotheni all these 7 days, confused. Kanti only thing afuze ayifunde uJob after my debates, he was learn ukuthi he must pray for his friends. He learned the hard way ukuthi ye abangani bakhe la behlele ekholwa kakhulu kunabo bane opinion. Labantu ophila nabo sho ukuthi ngcono kunabo, they have the opinion about you. Maybe sometimes funeka ukudliwa imoto, kudliwe everything ukuze ufunde ukukhuluma nabo and learn with them themselves that opinion. Hayi kunjengohlala ukhuluma phezu kwabo nje, ushumela noba phezu kwabo nabo, they have something they can say. Adi uJobe learn that ukuthi labantu ahlale bashumayeza kanti banesikhalazo esingaka, bambona as a self righteous, bambona as a private sinner. Ah, he learned that the day he talked to them, and after that the Bible, he had to pray for them before uNkulunkulu can restore. Bangakho abantu ophila nabo, we haven't prayed for them, we haven't prayed and made sure into zabo ziyenzeka. You haven't sat down, uhlekisa abantu bakini, bavelwa amashwa nabangamakhelwane bakho. Have you prayed for them? Have you sat down for them? We still gonna learn, yafana nje nabanye abantu. If i-worship yakhe ayithinta abantu, why maye ezulwini? If umkhuleko wakhe awusiza abantu, maye ma-acceptwe ingelosi? If impilo yakho la emhlabeni ayisona isibusiso kimina nomakhelwane nalohle nayo, why must God be so concerned about you? Nabazalwane banikeza i-microphone, qala umoya lapho, uthiwa umuntu unento enamandla, uthi awuvule ngomkhuleko, uqala ukumzwe lapho, uthiwa kahle kahle lo muntu unento anayo emphakathini, useless, akabambi ngisho ucingo wamakhelwane, akasizi ukuthi uzivayele endlini, uthi uyakhuleka, akasizi ngisho emizini kushoniwe noma kunani. Umbona uma umbika i-mic ukuthi hayibo, kahle kahle umuntu lo onento ayimele emhlabeni, because into yakhe yala isontweni, iqoqela isontweni, yala ekhaya ayingcole la ekhaya. Reminds me of Isaiah, Isaac. Isaac reminds me of Isaac. Isaac wafike watshela abantu ukuthi into yakhe inamandla, suka la. Uhamba ehamba ukuthi inamandla, uthe uma ifika ngenzansi wafike wadiga ama-wells amanzi. Lithi iBhayibhile bathi abantu, that's Genesis 26, iBhayibhile bathi abantu baxabana abasebenzi bakhe bebanga lamanzi, wayokwakhela. Bahamba neNkulunkulu entabeni or bahamba nesonto, but there are people abadingakalayo abazoyazi value of a human being. Let me tell you, umuntu nje ofana nabanye abantu, uyasaba, uyalamba, wahamba uhlingile njengamanje, awubingelela umuntu, wena ukholwa kakhulu emsebenzini, awusisheli ngisho nabantu isikhafutini, mabebraya abantu awudli nabo wena because uyikholwa, wena uncwele. But one of these days sokubona usukekelwa kwamashonisa ongakholwa, ecela imali mhla ingane zilambile. You know ukuthi umuntu noba engakholwa uyi-value, umuntu noma ngahlaba idlozi, noma ngaba yini engcwele, une-value. There is something angakufitela ingane zakho. Umuntu une-value ngoba umuntu angakwazi ukuthandaza, ngakulayisha ngemoto yakhe one day unethwa izulu. Umuntu une-value, umuntu can rescue. UJesu wathi sebulawa umuntu wathenga ithuna, wayengazona le nkonzweni. Awumazi othengelakho ithuna, awumazi umuntu yoba mbhokisi lakho. You must learn ukwazi ukuthi umuntu nje ofana nabo bonke abanye abantu. Sikhathi umoya uphezulu, sikhathi ivangeli liphezulu, uphinde wehle njengo-Elisha uzokhuluma nabantu. Abantu abakwazi ukulayela uNkulunkulu, bayicela kuMoses, bathi angeke sikhube nomuntu onyazi intaba ishunqe. Abantu bafuna somebody obaphe ukudla izolo, obakhawule isandla in the morning, obanike ismile during the tea time. Abantu bafuna umuntu okwazi ukuphefumula nabo, abanika ama-necessities nama-needs of this human life. Abantu bafuna umuntu oveza ubuso bokuthi uNkulunkulu is much as interested in their salvation as he is interested in their hungry belly, as he is interested in their desperate lives. And those people are supposed to be in the church. Bandla kuleyo ndaba eboholila now yabantu abahlala bodwa, baphakamela wonke umuntu. Ibandla labantu abayi-vapor on this earth, abantu abasho ukuthi there is a new kingdom engarunwa ngepolitiki nange-corruption, but peace. Tell you something, you're gonna learn the hard way. Uzofana noJobe who learned the hard way, ehlele emlotheni all these 7 days, confused. Kanti only thing afuze ayifunde uJobe after my debates, he was learn ukuthi he must pray for his friends. He learned the hard way ukuthi abangani bakhe laba behlele ekholwa kakhulu kunabo bane opinion. Labantu ophila nabo sho ukuthi ngcono kunabo, they have the opinion about you. Maybe sometimes funeka ukudliwa imoto, kudliwe everything ukuze ufunde ukukhuluma nabo and learn with them themselves an opinion. Hayi kunjengohlala ukhuluma phezu kwabo nje, ushumela noba phezu kwabo nabo, they have something they can say. Adi uJobe learn that ukuthi labantu ahlale bashumayeza kanti banesikhalazo esingaka, bambona as a self righteous, bambona as a private sinner. He learned that the day he talked to them, and after that in the Bible he had to pray for them before uNkulunkulu can restore. Bangaka abantu ophila nabo, we haven't prayed through for them, we haven't prayed and made sure into zabo ziyenzeka. You haven't sat down uhlekisa abantu bakini bavelwa amashwa nabangamakhelwane bakho. Have you prayed for them? Have you sat down for them? We still gonna learn. Yafana nje nabanye abantu, if i-worship yakhe ayithinta abantu, why mayezulwini? If umkhuleko wakhe awusiza abantu, maye ma-acceptwe ingelosi? If impilo yakho la emhlabeni ayisona isibusiso kimina nomakhelwane nalohleli nayo, why must God be so concerned about you? Nabazalwane banikeza i-microphone, qala umoya lapho, uthe umuntu unento enamandla, uthi awuvule ngomkhuleko, uqala ukumzwe lapho, uthi kahle kahle lo muntu unento anayo emphakathini, useless, akabambi ngisho ucingo wamakhelwane, akasizi ukuthi uzivayele endlini uthi uyakhuleka, akasizi ngisho emizini kushoniwe noma kunani. Umbona uma umbika imayikhi ukuthi hayibo, kahle kahle umuntu lo onento ayimele emhlabeni, because into yakhe yala isontweni, iqoqela isontweni, yala ekhaya, ingcole la ekhaya. Reminds me of Isaiah, Isaac. Reminds me of Isaac. Isaac wafike watshela abantu ukuthi into yakhe inamandla, suka la. Wahamba ehamba ukuthi inamandla, uthe mayifika ngenzansi wafike wadiga ama-wells amanzi. Lithi iBhayibhile bathi abantu, that's I think Genesis 26, iBhayibhile bathi abantu baxabana abasebenzi bakhe bebanga lamanzi, wayokwakhela enye futhi well ngoba unamandla. NaNkulunkulu unamandla, uzoziqala izinto, kodwa uma ucabanga ukuthi ezakho, you will learn ukuthi ungalisiphiciphici. Funeka ufunde to hand over, to let go, ngoba uphiwa amandla okuyiqala into. Uthe esewesithathu esefundile ukuthi kune-strife, kunomona, as long as leader, as long as umuntu onesiphiwo, as long as umuntu obhadisiwe engakafundi ukuthi akuyona yakhe lento. Manje uNkulunkulu wasenda ngale ndlela ukuthi wakhe ilanga lakhanyisa emhlabeni, lafulathela yena, wakhe into efulathela yena. Wenza into efulathela wena. U-Isaac uthe mase akhale isithathu, what, there is room for us all. Let your prayers say there is room for us all. Let the grace oyitholile ithi there is room for us all, ngoba sonke we are victims of circumstances down here. Nalozala ingane ekhubazekile akacelanga. Is a victim of a circumstance. Nalowo ozalwe ngathi uqalekisiwe, ohluphekazi afa akazenzelanga, is a victims of circumstance. Uthi uJesu ingane engaboni, bathi abafundi bakhe, ngabe kona bani, kona abazali noba kona yena? Wathi uJesu akonanga abazali, okuveza ukuthi uyenzeka uzalwe nje kanti usazolwa nokona kabazali, usazolwa nokona kagogo wakho, usazolala emgaqweni, usazodla ihunga, kanti ulwa nje nokona kabazali bakho. Ingakho wena namandla, wena okwazi ukukhuleka, yenza sure ukuthi uyehlika noma kona abazali bakhe, umkhulekele, because you have the power, you have the favor. Ungancishani nento nawe ithole mali. I'm praying for you. There's room. Baphumpe kwamakhelwane manje, babambisa ucingo, bemzela thuna, do whatever, basengisa inkomo, whatever you do, lento nayo will shine brighter. I bless you. Lord God, I pray for them. Let your grace abound in this now. And whoever wants help now, in Jesus' name, must receive it. Because you are mightier than the word can describe it. You are the glory that we seek through the blood. You are the Savior who shed his blood for us. And today we can testify ukuthi we are more than conquerors. Senziwe sangaphezu kwabanqobi. Lord God, we worship you this morning with abantu abakho all over, reminding ourselves and each other of the favor senzele yona. Siyavula our souls, asking for forgiveness, asking for favor, asking for grace. Sithi Baba, take over indumiso yakho and receive us now. Wandisa uthando, usiphile wisdom, usiphile prophecy. Manje siphi indlela yokuphila nomuntu ongadeserve ngisho ukuthandwa? Siphi indlela sokuphila nomuntu engathi ungambalekela? Because wena uNkulunkulu, when you are holy, when you are worthy, when you are everything. Hey, and the Lord, no other. Thank you, Lord. Thank you, Lord. God bless you. And I, oh. God bless you. All my life you have been faithful. God bless you. Thank you.